Halo keluarga baru, sahabat keluarga baru mengalami batuk berdarah. Batuk darah adalah batuk disertai keluarnya darah. Ketika ini terjadi pada orang muda yang sehat, biasanya bukan masalah yang serius. Tetapi ketika terjadi pada orang tua dengan riwayat kesehatan yang buruk, itu merupakan tanda penyakit serius. Nah, sebelum terlalu jauh, simak video keluarga baru kali ini ya, karena kali ini kita akan membahas kemungkinan penyebab batuk berdarah yang dialami apakah bertanda sakit paru-paru. Tapi sebelum itu jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi channel keluarga baru ya, biar kamu nggak ketinggalan fakta-fakta unik seputar kesehatan lainnya. Berikut adalah kemungkinan penyebab batuk disertai keluarnya darah. Yang pertama, bronkitis, infeksi paru, TB paru, penimbunan cairan di paru-paru, kanker paru-paru, kanker tenggorokan, kecelakaan, dan sebagainya. Untuk mengetahui secara jelas diagnosisnya, disarankan untuk melakukan konsultasi ke dokter, supaya riwayat penyakit lengkapnya dapat diperoleh dan pemeriksaan fisik dapat dilakukan, seperti melakukan tes dahak, tes laboratorium, ronsen dada, bronkoskopi, dan CT scan mungkin disarankan. Perawatan akan disesuaikan dengan diagnosis dokter. Pengobatan tergantung pada penyebabnya. Jika karena infeksi bakteri, dokter akan meresepkan antibiotik. Steroid dapat diberikan jika penyebabnya adalah proses peradangan. Jika kanker adalah penyebabnya, kemoterapi adalah pilihannya. Nah, itu dia penjelasan yang dapat kita berikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share video ini ke teman-teman kamu ya. See you.